To, khublei chibun, tæ na ka liang nga, ha ka nyngkong nyngchap hi, ka burom bad ka jingngooh i ya u Blai Kynrad, lyngba jingyaid luti yong u ya nga nadooh wa sdang, kawa lai luti kani ka snem, bad hadooh yong kani ka khyllipmat, u yoh kani ka jop kawa burom. Kawa ar, i ka jingkhublei kawa kyrpang ya ki paidbah nongkyrchan kawa maya yong nga ha kani ka snem, bad waroh i snem, bad khamtam ha kani ka kynti, da e biang ya ka jingchaniah kawa sakhiat, da pynyoo sakhiat ki ya ka jingchaniah ka yong nga kam u MDC, man biang kam u nongyalam yong ki ha kini 5 snem wa wan. Tæ ngait skhem wa lyngba ki kaam ki yong nga da leh ha kini 6 snem kiwa dep, katæ toh pynsakhiat ko wa ha u snem 2019 yoh kamwa 2700 tam ki vote. Tæ ne sa kmen ong wa ki ong duna 1000 ku ki nongkyrchan kiwa maya kiwa poi, e ki nongkyrchan kiwa maya na ka bynta nga. Tæ nga yoh ong ha kani ka por, ki khublei ka nyngkong, ya i kaam wa dang sah wan, daw kreh pynbha u suk i neini chakhmat. Tæ ko lam ki khublei chibun, khublei chi hajar nga.